Lero panyasa voice box bambo Oswald Jumani kuchokera ku Whispers College for the Mindset Change akulankhula pa nkhani yokhudzana ndi kusamvana pakati pa dziko la Venezuela komanso dziko la United States of America. Kwa amene simukudziwa, dziko la United States of America lidamanga mtsogoleri wa dzikoli bambo Nicolas Maduro komanso amayi ku nyumba kwawo powaganizira kuti panga business yosembetsa mankhwala ozunguza bongo kapena kuti drug trafficking pa Chingerezi. Komatu anthu ambiri akunena kuti nkhani si drug trafficking, nkhani imene yavuta apa ndi mafuta. Ndi Joseph Jumani akulongosola kuti kodi business ya mafuta aku Venezuela imayenda bwanji, kuti nanga mayiko a Russia komanso China nkhani iyi ikuwakhudza pati. Ndi limodzi timve kuti kodi nkhani imene ayenda mbasula bwanji bambo Oswald Jumani ndi pakamaliza timade musangochoka mwachizolowezi makupemphani kuti mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano Manyasa Voice Box. Moni ma whispers mzigo la ma strangers tikurondani konkuja ku K9 studio KwaZulu-Natal province Boma Debe Nziko South Africa madzulo apa 6 January 2026 news fresh pa Whispers Community Radio mulitundine Oswald Jumani mosa kutatsani nthawi ndiye kuti tikuyang'ana za nkhani ya dziko la America timudziwe America makatu pano pamene tili mkatikati mwa nkhondo yomwe ndi ya fresh imene dziko la America pansi pa ulamuliro wa Donald Trump wakathira dziko la Venezuela komwenso anagwira President Maduro wa dzikolo ndi kupanga seize ena mwa masitima onyamula mafuta. Musayiwale kuti dziko la Venezuela lili ndi mafuta ochuluka kuposa dziko la Saudi Arabia. Chodetsera nkhawa kwambiri ndi kuti dziko la America ali ndi zimakina zomwe zimapanga mtundu wa mafuta kapoti zimakwanitsa kusungunula mtundu wa mafuta zomwe zidapangidwa zaka 40, 50, 60 zapitazo, ndipo zimasungunula mafuta okhawo amene ali opepuka kwambiri, ndipo pano amadalira mafuta a m'mayiko ena ngati atasiya kupeza mafuta a m'mayiko ena ngati Venezuela, ndikuti zimakina zawo zosungunula mafuta zikhoza kukhala zopanda pake. Kwa choncho kampani zawo za Chevron ndi zomwe amazidalira kwambiri kuti komwe ayambitsa iwo nkhondo amatumizako makampani amenewa kuti adzikapopa mafuta mwakuba. Tinena pano ndiye kuti dziko la America linatumiza kale kampani za Chevron mu dziko la Venezuela kumakapopa mafuta mwakuba kumeneko. Komatu asanayambe kupopa mafuta mu dziko la Venezuela, dziko la America tsiku lomwe achitira chiwembu dzikoli kuti panali masitima angapo amene anali akuyembekezera kuyamba ulendo wawo olowera mtunda wa ku China, ndipo zikuoneka kuti dziko la America linaba masitima angapo a dziko la China komanso masitima ena amene amayenda kuti apite ku Europe. Iwo zonsezi ati amapanga ngati polanga dziko la Venezuela. Koma malingana ndi akatako oyang'anayang'ana za nkhani za ndale pa dziko lapansi, cholinga cha America popanga mtopola onsewu akulimbana ndi kuthana ndi dziko la China komanso Russia, makamakaso polimbana ndi mgwirizano wa BRICS. Kwa choncho musayiwale kuti wina mwa milandu imene adapalamula President Maduro ndi mulandu umene amaonetsa chidwi chake chofuna kujoyina nawo BRICS. Padali pano dziko la China likupitirira kuopseza kuti ngati dziko la America lipitirire kusunga sitima zake ndi kusazibweza, china chilichonse chisanawonongeke kuphatikiza mafuta oyendetsa sitima ndi sitima zili yakezo, ngati atatero kuzisungabe mozikakamiza kapena kuzitengeratu, ndi kuti ayembekeze kukumana ndi chimene China sanatchule kuti kodi chitachitike ndi chiyani. Ndipo ikupitiriranso kunena choncho kuti America ikhoza kupitirira kulanda ena mwa masitima matankala amenewa. Mwina maona matankala amene amayenda pansi wa matruck, zilipo kuti zimatankala zimasitima zoyanda mapamadzi zomwe zimatenga mafuta kuchokera m'mayiko kupititsanso m'mayiko. Ndakuti America ikhoza kulandanso masitima ena matankala ena amafuta omwe amafuna adzipitanso ku Europe, ifukana kuti mbali imeneyi iye akuganizira zoti mafuta amenewa anachitidwa pansi kapena adagulitsidwa posagwiritsa ntchito ndalama ya America. Musayiwale kuti America idasayina mgwirizano ndi dziko la Saudi Arabia komanso mayiko ena onse amene amapanga nkhani ya mafuta
kuti iwo adzikumba mafuta ndipo aliyense ogula ndi kugulitsa mafuta ndikuti mudzigulana pogwiritsa ntchito ndalama ya America. Mungathe kuona utambwali wake ndikuti America chimene angapachite ndikukhala mu office ndikumapulinta mapepala kumapatsa mayina oti ndi forex ya m'madollars. Inu mudzilima mudzikumba golide mafuta ndipo zimenezi mudziyipatsa America in exchange kuti adzikupatsani mapepala, zomwe zili zosamveka zimene maiko ena ngati China, India, Iran, achina Russia, achina Venezuela amaona kuti nzopanda pake, chifukwa kupereka katundu wina angokupatsa pepala loti alilemba ndi dzina loti dollar zikusiyana pati ndi kutenga pepala lolemba kuti kwacha ndi kugulira chinthu chimene ukufuna, chifukwa pepala ndi pepala, likapsa lapsa lilibe value iliyonse kuposa chilamulo chimene anthu adayika pamenepo. Ndipo malinganso ndi mutu wina umene tikupezapo wa nkhani zokhudzana ndi nkhondo yomweyi ndikuti cholinga cha dziko la United States of America pakuyambitsa nkhondo ku Venezuela ndi kufuna kulanga dziko la China. Chifukwa chani? Pamene ku Venezuela kuli nkhondo ndikuti malonda amafuta pakati pa dziko la Venezuela ndi maiko a Russia komanso China ndi India, malonda amene angathe kusokonekera. Pakadali pano zikuoneka kuti Venezuela ili ndi ndalama zokwana 16 billion US dollars ngati ngongole ndi dziko la China lomwe akudalira kuti kubwezerana kwake kudzera m'mafuta. Ndipo mmene nkhondo yayambika mu dziko la Venezuela zikuoneka kuti ngongole imeneyi ingathe kumana ndi ma interest kapena sauti zovuta zingapo, pachoti ndikuti ntchito yopopa mafuta kupeka ku dziko la China ikhala ngati yamba yasokonekera kaye. Koma tikaonetsetsa dziko la China likupitirira kutumiza masitima mu dziko la Venezuela, ngakhale kuti America yalanda masitima ena a dziko la China amene amachoka ku Venezuela kupita ku China, koma kuti China iyo sikubwerera mbuyo, ipitiriza kutumiza masitima ake mu dziko la Venezuela kukatenga mafuta, komanso masitima amene ali ku Venezuela adzinyamuka adzipita ku China, iwo sakubwerera mbuyo. Ndipo pakadali pano akulonjeza kuti January asanathe cham'ma 10-15 umu masitima amene akuchoka ku China kupita ku Venezuela akakhala atafika ku Venezuela, ndipo yemwe atayelekeze kwa agwiragwira akuti chimene atakumana nacho sangachitchule a China, koma ndi mmene zilili ndithu. Pakadali pano maiko ambiri aku Ulaya akupitirira kudzudzula dziko la America maka powunikira kuti dziko la Venezuela lili ndi mtsogoleri inde amene samapanga za democracy, ali ndi milandu, komatu zimenezi sizikupereka mphamvu ku dziko la America kapena kwa Donald Trump kuti angathe kunyamuka ndi kukalowa mdziko la eni yake ndi kuphulitsa kupha ma civilians, asilikali komanso malo azamalonda osiyanasiyana, ndi kutenga president wa dziko lomwe iwo okha ndi kumpiritsa kumene akudziwa ndi dziko azikamuzenga mlandu. Zonse zimene achita a dziko la America komanso Donald Trump president wa dzikolo zikusemphanira natu ndi mapangano omwe ali m'malamulo akayendetsedwe ka nkhani za milandu, ma sanctions komanso ngakhale nkhondo pa dziko lonse lapansi. Koma palibe chodabwitsa, palibe kumene dziko la America linapita kukamenya nkhondo pambuyo poti latsata malamulo a za nkhondo. Musayiwale kuti ngakhale mmene ankakayamba nkhondo ku Iraq padalibe kutsata malamulo ena aliwonse, mmene ankakayamba nkhondo ku Libya panalibe kutsata malamulo ena aliwonse, ndipo nkhondo imene America ikukhwirizira pakati pa dziko la Israel ndi Palestine palibe kutsata malamulo, ndipo kuchoka kwa dziko la America ndi Israel kukaphulitsa dziko la Iran panalibe kutsata malamulo, ndipo America ndi Britain pakupitatu ku Afghanistan kukachita nkhondo panalibe malamulo ovomerezeka pa malamulo a nkhondo a dziko lonse lapansi. Ngati zimukuona kuti mwazachitika dzulo, komanso ngakhale nkhondo ya ku Japan Hiroshima, mabomba amene anaphulitsidwa padalibe malamulo amene dziko la America lidatsata amene ali m'malamulo a za nkhondo a dziko lapansi. Izi zili m'magazi ndi machitidwe a dziko la America, kukhala atambwali, anthu osasunga chipangano komanso anthu ansunga mpeni kumphasa omwe nthawi zonse sapanga zofanana ndi zomwe amapangana ndi azinzake. Kwachoncho ubwenzi wa America ndi maiko ena ndi ubwenzi woopsa. Kukhala mdani oonekera wa dziko la America ndi bwino kulekana ndi kukhala bwenzi la dziko la America, chifukwa akadzafuna kuononga amakuononga mosavuta.
inu mwina mukudziwa zoti dziko la America lilinso pa ubwenzi ndi dziko la Saudi Arabia, Qatar, Kuwait ndi ena, koma inu mumaona kuti chidzachitika ndi chani kutsogoloko pamene mayiko aluya akupitirira kumakhala bwenzi la dziko la America. Musayiwalenso kuti padali pano dziko la Israel ndi America ali mu dziko la Nigeria, komwe akuti iwo akumva kuwawa chifukwa choti anthu kumeneko akupha Khristu. Komatu musayiwale kuti mu Palestine muli Akhristu, Asilamu komanso Ayuda amene akuphedwa tsiku ndi tsiku ndi mayiko ake omwewa a Israeli komanso America. Akamati akupita ku Nigeria kukateteza Akhristu, tikudabwa ndi chifani sakuyamba ateteza kaya Akhristu amene ali mu dziko la Palestine. Musalingalire kuti anthu onse amene akuphedwa ku Palestine akhoza kukhala chipembedzo chimodzi kapena mtundu umodzi. Ayi. Tikumanenso tu mapulogalamu athu ena otsatira. Mwana ndine Oswald Chimani, K9 Studio KwaZulu-Natal Province, Boma Durban, 0782820514 0693000 915. Mwakomana onse mukhale usiku wabwino. Bye bye.